Drogi przyjacielu, być może nigdy nie słyszałeś informacji o tym, że Jezus realnie żyje. Że to nie jest jakaś mrzonka, że to nie jest jakaś historia tylko jest to realna osoba. Chcę Ci dzisiaj powiedzieć o tym, że Jezus jest żywy, że to potężny, żywy Bóg, że to Pan Panów i Król Królów, że to nie jest jakaś Bozia, że to nie jest jakaś tylko historia, tylko jest to ktoś, kto naprawdę chodził tutaj po ziemi. Ktoś, kto realnie przyszedł na ziemię w jakimś celu, że tym celem było znalezienie człowieka. Drogi przyjacielu, chcę Ci powiedzieć o wielkiej miłości Boga do Ciebie. Chcę, byś wiedział, że Bóg Cię kocha, że On dał dowód swojej miłości do Ciebie przez to, że kiedy byłeś jeszcze po tamtej stronie życia, kiedy Jezu nie przyszedłeś na tą ziemię jako człowiek, On już Ciebie tak bardzo ukochał, że umarł za Twoje grzechy. Przyjacielu, Bóg bardzo Cię kocha, ale jedyny problem jest ten, że trwasz ciągle w grzechu. Grzech to nie są jakieś złe uczynki. Grzech to jest niezależność od Boga. Chcę, żebyś wiedział, że Bóg chce, żebyś poznał Go osobiście. Ja, mając 17 lat, zamordowałem człowieka. Byłem narkomanem, dealerem narkotyków. Brałem udział w zorganizowanych grupach przestępczych. Ale kiedy poznałem Jezusa, to moje życie zostało zmienione. Ja Mu uwierzyłem. Uwierzyłem w to, że On mnie kocha. Uwierzyłem w to, że mogę być wolny. Tak naprawdę jedynym Twoim problemem jest to, że jesteś niezależny od Boga. Chcę, żebyś rozumiał miłość Boga do Ciebie. Chcę, żebyś rozumiał, że tak Bóg pokochał świat, że Syna swojego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Przyjacielu, miłość Boga jest nie do podrobienia. Religia w tym kraju próbuje wszystko podrabiać. Religia to jest zespół reguł i zasad. Nieważne, czy to jest religia katolicka, protestancka czy inna. Chcę, żebyś wiedział, że Bóg nie ma nic wspólnego z religią. Miłość Boga do Ciebie polega na tym, że On umarł za Twoje grzechy. Musisz uznać prosty fakt, że jesteś osobą niezależną od Boga, ale wystarczy, że prostym aktem wiary przyjmiesz to, że Bóg Cię kocha, że On umarł za Twoje grzechy, że wstał z martwych i oddasz Mu swoje życie, a Twoje życie się zmieni. Skończysz swoje życie tutaj na ziemi, a potem pójdziesz do nieba. Ale Bóg ma dla Ciebie informację jeszcze większą. Nie tylko po śmierci możesz iść do nieba, ale możesz tu na ziemi przeżyć dobre, zwycięskie życie. Nie musisz wegetować, nie musisz bez przerwy chorować, nie musisz bez przerwy walczyć z tym frajerem diabłem. Chcę, żebyś wiedział, że Jezus Chrystus jest naprawdę realną osobą. To nie jest jakaś mrzonka, to nie jest jakaś historia. Przyjdź dziś do Jezusa. Uwierz to, że Go potrzebujesz. Uwierz to, że potrzebujesz Boga, że to nie obraz, nie figura, nie system religijny, ale potężny, żywy Bóg, Pan Panów i Król Królów. Spotkałem Go osobiście. On zmienił moje życie. On może też zmienić Twoje życie. I nie mów mi, że nie masz grzechu, bo Słowo Boże mówi, że wszyscy zgrzeszyli brakiem chwały Bożej, ale są usprawiedliwieni darmo, z łaski. Wiesz, co to jest łaska, przyjacielu? Łaska to jest niezasłużona przychylność Boga. Nie musisz sobie zasłużyć na miłość Boga. Wystarczy, że uwierzysz to, że On Cię kocha. Wystarczy, że uwierzysz to, że umarł za Ciebie na krzyżu Golgoty. Pozostaw tą śmierdzącą religię. Zostaw ten cały grupowy system i przyjdź do Jezusa. Oddaj Mu swoje życie jeszcze dzisiaj. Dzisiaj o godzinie 18 na placu Chopina 3 będziemy głosić Ewangelię, uzdrawiać chorych, będziemy czynić cuda w imieniu Jezusa, uwalniać ludzi od demonów. Przyjdź dzisiaj i weź swój cud. Przyjdź dzisiaj, daj się uwolnić, daj się uzdrowić. Przyjdź dzisiaj i weź swoją miłość. Miłość, która jest dla Ciebie dana przez Boga. Nie oczekuj, że coś się wydarzy. Nie oczekuj na jakąś dziwaczną religijną akcję. Po prostu jeszcze dzisiaj aktem woli przyjmij Jezusa. Przyjmij Jego jako Króla Królów i Pana Panów. Jezus to nie jest Bozia, Jezus to nie jest koleś, Jezus to nie jest ktoś, kto jest jakimś humanistą. Jezus w ogóle nie jest humanistą. Diabeł jest humanistą. On chce, żeby w centrum życia był człowiek. Ale coś Ci powiem, w centrum
świata jest potężny Bóg i wystarczy, że ty uznasz Jego zwierzchność. Ja wiem, że ten kraj nazywa się chrześcijańskim krajem, ale prawda jest taka, że ten kraj jest ateistyczno-religijny. Zobacz, ile religia zrobiła zniszczenia, ale ty możesz przyjść do Boga w prostym akcie wiary. Zaufaj Jezusowi, oddaj Mu swoje życie, daj Mu wyprowadzić siebie z kanału. Dzisiaj o godzinie 18 na placu Chopina 3 będziemy mówić o żywym Bogu, będziemy uzdrawiać chorych, wypędzać demony, będziemy uwalniać ludzi od mocy ciemności. Przyjdź i weź swój cud dzisiaj, przyprowadź swoich znajomych, nie bagatelizuj tego, nie bagatelizuj tego wielkiego zbawienia, tej śmierci na krzyżu, tego zmartwychwstania. Nie słuchaj głupawych religijnych tekstów, po prostu osobiście dzisiaj poznaj Jezusa. Przyjdź do Niego dziś, a twoje życie się zmieni.